Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Apia ma Natamua i lenei foi aso. E le valea fanau a Samoa o lo o nofo mau i Ausetalia ma mataitu sauaga o faia faasaga i tagata faigaluega faavaitaimi mai Samoa. O le faamatalaga lena a le tatou paaga o lo o lotolotoi ai galuega faatino a le Malo o Ausetalia, aemaise o taimi e manaomia ai fesoasoani i aafiaga o tagata faigaluega faavaitaimi atu i Samoa, pei foi ona lipotia mai ai le faapologa o tagata faigaluega. Mai totonu, ua maua le iuga o le isi faipisinisi o Victoria. O le faipisinisi lena na moli tu e se alii galue faavaitaimi atu i Samoa i ni faiga faasolitulafono, ma ua faatonuina le faipisinisi e kava le tagata faigaluega ma fesoasoani pe a ma'i, ia i ai se fua faataatia mo le saogalemu o le tagata galue, ia i ai se tusi faamaonia e totogi le taimi atoa o le tagata ua silia i le lua vaiaso na lē galue ai ona o le manuaga. Molimauina le tatou paaga le malosi o le Tulafono i Ausetalia, ma ua tapena foi le isi alii Samoa na faamalolo e lē tatau ai e le faipisinisi lava lea e tasi e faaulu lana faasea faasaga i le kamupani lava lea. O taua le tatou paaga e ala ona sauaina ma faapologa fanau a Samoa e le aufaipisinisi i Ausetalia o le lē malamalama aemaise o le gagana ma le taotaomia o lagona ona o le fefefe. Ua silia ma le vaiaso talu ona paʻū le paluni vaai tau a le NOAA i Aleipata, ma avatu i le Ofisa o Leoleo i Lalomanu, peitai, ua taua e le Ofisa o Leoleo i Apia e leai se faamatalaga o lena paluni ua oo ane. Ae o se faatalanoaga lea ma le faifaatoaga i Aleipata i lona fefe na ala ai ona alu e ave le pusa lea na ia maua i le latou papovi i le Ofisa o Leoleo i Lalomanu. Ia ma faasolo nei le maumaga, asi le maumaga. Ia. Ae ke ua aku taatia mai le pe lago moli, au la kuga o le o le kalapepa. Ae i ai lava mea la la ua papa, ka ua paluni, ke loa e maua le 100 ua palu, paluni ae uku la popoa la popoa palu papa. O ka loa lea piki, e piki atu au se atu e umi le magoa. Ke loa pe kia se fulu ia fuku le va o au ma le mea ngai le paluni. Ia le mea le le gata ai le magoa. O ka koso ma le magoa. E kua iki ana pe se pe se filo. Loa sui lavalava, ae le moku o fiu ma moku e le moku. Au ka au la kuga mo le poloka. O le poloka la ke ngau kau fefe la kua pe e kau tape ia le le poloka fa tape po le se pomu ki ua pa. I, ia. Ia kua kua le kusi mai le po saua. Solo fa ko ko lua le mea ka ko ha fe ofisa le se su pa le mea ki ua pe se pomu ki ua pa fa ka fa usa pe pe ko kia ngo isi lo pinga po lo finge le aka. O ka lo ma ma le kai. Ka lo finge ku lunga le o le ai pu le aka o le o le o le mea. Ia. Fa a ke fa me o le message. La pipi mai le au o le o le mea lea. Ma lo le iloiga la o le mea le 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 mea pe se pe se pase le umi me i laga i luma o fa me o le kema le mea nga. O la e maua mai fesookaiga i o na vili mai le i kasini o le kōlua. La e maua mai o i Amerika mea ka o le o le NOA NOA o le NOAA i Amerika. Fai mai o ka loa finge o oki ia le message ae laulo i ae fai mai faamolemole a e mauaga le ia ia le mea lea faamolemole a koe faafoi se ofisa o le UN ae koe faafoi ki a lakou la e manaomia vave a lakou le mea lea ona o lako mea kau vaaiga o le kau o le kau ma le suega mai o moku Pasifika pau lea o le taimi muamua ua pau ai se mea i totonu o se moku o le Pasifika o le tala la lea atu age o le toalua lea na lea talanoa ma papalagi lea i le na fai le latou fono tau i ai le mea lea pau Samoa. Fai mai faatoa pau lava le isi mea i le Pasifika e lako tau, e le pau le Pasifika e pau mai ua pau le sami leaga laiti motu o le Pasifika. A faatoa pau lava lea. Ia lea la na aumai loa leoleo avatu mea ia te au. Aumai au le faigaluega fai mai sau e avatu ia latou la e manaomia mea e le ofisa. A la na ou tuua loa i leoleo na matala ai i le mea na maua ai. Ia te au fai mai ia e fia fai se faatalanoaga o au. A ua manava ua vaai mai le matou talanoa. Faatalanoa au ma matou e pue le ata. A te ua olo atu ae fai mai tala a le teine leoleo. Ke malie la e fai se malologa a le leoleo a le latou aika. Fai mai te au ua manava ua vave mai ou te alu atu. Ou te alu atu la e leai. Ua le talia mai ka ita po la po le sakatala. Ia pei o le tala atu lena i le mea lea. Lea la ua ave i le latou ofisa. Lea po ua le la po ave e latou i Apia i le ofisa autu na. Aua nei Lalomanu ua i ai le ofisa lea e tu ai. Le po ua ave i Apia i le ofisa autu e latou te avea i le o le UN. O maitau, o paluni nei e fana i luga i le Ofisa Vaai Tau a Amelika, pei ona i ai lona ofisa o le NOAA i Tula i Tutuila, e iloa ai le vevela ma le mafanafana, ae o le mamafa, mafiafia ma le manifi o le ea i le vateatea. E fesoasoani tele i le au vaai tau i a latou faamaumauga. Saunoa le Sui Komesina o Leoleo, ma Falepuipui le Afioga Auapaau Logoitino Filipo ina ua fesiligia e le i oo ane se lipoti o le paluni lea i Apia. Mai le Palemene i le vaiaso nei, lea na saunoa ai le sui usufono o le itumalo o Vaimauga 1, le Afioga a Sulamanaia Tauiliili Tuivasa, faatatau le Tulafono o Tiute ma Tupe Maua, ae o faamanuiaga maua o lafoga tuusaunoa ma faasolo atu ai i le Tulafono Faatonutonu. A o lenei Tulafono ma lau tau vaai, ia pei o faanoanoaga lava lena. O lea e tau vaai atu ma... lea na saunoa ai nei i le taeao le Afioga i le Minisita, leai se Tulafono na faatino ai lenei. E pei e tuuaiina le Paeaiga ua tuanai. A o outou saunoaga foi ma tatou ai, alo i luma le foe, alo i luma, a o lea lava e fai ma tepa i tua. O lea lava e fai ma tepa i tua. E lelei pe ana talanoa i se Tulafono a o se Tulafono e mafai ona faapea e maua mai ai se tatou tupe maua. O le mea foi lea na pasia e le Paeaiga ua tuanai ma isi i le mea lea o le FABER Plus lea e fai ai fefaatauaiga e leai ni tiute. Ia o lea la o le a aumai nei la toe tuu foi avanoa i kamupani tetele nei. O le vaega lea e 127 lea e i ai o le Tulafono, faafetai lava o la e sa i ai lava i totonu le malosiaga i le Ofisa Sili o Pulega. A iloa ni kamupani faapea e i ai lava le malosiaga e toe logo ai e totogi mai ni lafoga. Po o le vaega 1 ea lena. A o le vaega 3, o lena foi e i ai le vaega i le malosiaga i le tagata foi lea ua le faamalieina i le talosaga e mafai ona tuusaunoa mai lana tiute, e toe tusi ai foi i luga e tele avanoa na tuuina mai. A o le naunautaiga o lou sui usufono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua gasea lava. Ai ona faapea o lau Afioga o le alii loia lea ua tofia mai, a o la e lava na i ai le malosiaga i le Tulafono Faatonutonu. E lagona lava le faanoanoa ona e le o le agaga lena o lea na aumai ai le Tulafono i totonu o le Maota lenei. O lea lava e faafoliga mai o lo o outou tetee ma outou faapea mai, o la e i ai le Tulafono. Masalo o lea ua uma ona... e le i afeifeina atua, o lea na avatu sao lava le tulaga o lo o nofo ai ma taoto ai le Tulafono. E moni o la e i ai Tulafono Faatonutonu, ae leai se faasinomaga o le Tulafono Faatonutonu. E tatau ona i ai se faasinomaga o le Tulafono Faatonutonu i totonu o le Tulafono Autu. O le mea lena e fia faasao. Sa i ai le tulaga lea i totonu o le Tulafono 1977, ae peitai ina ua repeal, ua faaleaogaina lea Tulafono ae tulai mai le Tulafono 2014, e le i tuua i totonu o le 2014 se Tulafono Faaauau e faasaoina ai le manaoga lea. E le i i ai se mea i totonu i ina e faapea mai ai e mafai ona fai ni tou Tulafono Faatonutonu, e mafai foi ona faaauau tiute ia tuusaunoaina. O se taimi sa ou faapea lava, sa ou taofiofi lava, ae leaga o lea ua e taua le tulaga faa-loia, ia, e le o le tulaga lena o lea ou te tulai atu ai, o au o le Minisita, ioe, ou te lagolagoina ma tau faaofi le Tulafono e alagatau ona fai. O le ala tonu foi lena ua ala ai ona tatou toe foi i tua i le 2014, ona o le ulu lena po o le ao lena e fanau mai ai, se i tulou, nisi o Tulafono Faatonutonu i tua mai. O lea ua foliga mai i lau saunoaga, ia ua lu'i e le iu le ao. A o le mea moni lena, e le mafai e le atalii ona alu lui le tama, leaga o le tama na tupu mai ai le atalii. O le Tulafono Faatonutonu, e fanau mai le Tulafono Autu. O le a le saoga o lau tala e lui atu e le iu le ao? O ai oe? Onosai mai le O ai oe? Leaga e matuia le saunoaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Alaala mai lalo se i faamaea lelei le saunoaga a le Afioga i le Minisita. O lea ua aumai le fesili po o ai au. Ia, masalo o la e silafia e Samoa le tagata lea e tautala atu. Ou te le o talanoa i tagata, o lea ou te talanoa i Tulafono. O le ulu o le Tulafono, o le Tulafono Autu. Ia atonu o le iu e le i logomalie i lau faafofoga. Ia e faamalulu atu, a o lea o le a ou fai atu o le siusiu. O le siusiu o le Tulafono, o le Tulafono lea e mulimuli mai, o le Tulafono lea Faatonutonu e tidy up ai pe faatonutonu ai le tele o mea o lo o agaga i lalo o le Tulafono Autu. E faamalulu atu i le sui usufono pe a ua tetena lou finagalo i le tulaga lea. Ae Ua ou tulai atu, aua ta te agai i tofiga o tagata, o au o le Minisita o Tupe, o Tupe Maua. E faasao atu le tulaga lena. O la foi e afio mai isi o loia, ou te le o taua le tulaga lena, ona e i ai le matou faaaloalo i le isi i le isi, e i ai foi le matou faaaloalo atu i lena Itu. E pei o le mea lea e faamalulu atu ai i lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia faataatiaese lena mea. E le tatau i se Minisita ona saunoa faapea i ni tala faapea. O le mea lea e faamalulu atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lenei Maota, e tatau lava ona faaaoga mai le Tulafono Autu ma le Tulafono Faatonutonu, ae le o le faaaoga mai o au saunoaga na na faaaoga mai ananei. Ia, ae o le a see ese le sui usufono. E pei lava ona ou fai atu, e lagona lava le faatauvaa, leaga sa ou galue i le Matagaluega lea. O lea e foliga mai o lea e faasolitulafono lava le tulaga sa faatino ai auaunaga, aemaise foi o tuuaiga. A la e afio mai le sa Palemia, o lena foi e i autafa o oe Laauli, o e sa Minisita i totonu o le Palemene, a o lea faatoa e tulai mai. Faafetai la pe a faapea ua sao lau mea lena ua fai. Ae lagona foi lou faanoanoa, leaga o lau E faamalulu atu i le sui usufono mamalu, ia, o le a ia alofagia mai le faatalaula atu a le Nofoa. Ia tatou faaeteete foi i a tatou saunoaga ma upu i totonu o le Maota lenei ma tau ina ia tuuitiitia foi mamalu o Afioga i Minisita ma le tulai mai. E i ai le agaga, o le tatou galuega e fetausoai i le avafatafata ma le tatou vafealoaloai. O le sui usufono o le itumalo o Lefaga ma Faleaseela le Afioga Masinalupe Makesi, lea na faatuua le lafo e faaui i tua lafoga o le felafoaiga a le Afioga i le Sui Palemia Tuala Iosefo Ponifasio ma le sui usufono o Vaimauga. Tatou omai foi i le Maota lenei, e le sailia ai se fia tama leaga o se isi. E leai foi se isi e fia ulavale ai i i. O la e i ai le mea e agai i ai. Ae ou te faatu le lafo, E aveese mai upu a le sui usufono lea, o le fesili e faapea, o ai oe? O le uiga o lau tala, a fesili loa i le fesili lea, tele ia o lona lautele. Ia e pei o lau Ia, o lea ua... Pei o lau faatu lea i le tulaga lea, mo le sologa lelei o tatou galuega, aemaise foi o faamaumauga a le Ofisa o le Fono. Ma le faaaloalo lava. Ia, e faamalulu atu i lau Afioga i le Minisita, ona o lea ua saunoa mai le Minisita Lagolago, ia o lea foi ua faatu mai le lafo. Ua faaluaina le lafo? Faaluaina e le Minisita Lagolago o Faatoaga ma Faiga Faiva. O le fesili, o le a tuueseina nei ia upu ia na saunoa i ai le sui usufono, o ai oe? O ai finagalo saunoa mai le ioe. Auese le leai. Ia, ua manumalo le ioe. Ua tatala ai e le Faamasinoga i le vaiaso nei tamaitai talavou na taofia i lalo o le vaaiga leoleo. O le toalua lea na maua faatasi ane ma isi alii e leoleo i le latou osofaiga lea na ao ane ai ma fualaau faasaina. Peitai, ua tuu atu le masina o Iuni e toe valaau ai le la mataupu ae o aiaiga ua tuu i ai e le Faamasinoga e aofia ai le ave i le lesitala o ni ola pepa malaga, faalua ona saini i le vaiaso i le Ofisa o Leoleo. Aua ne i toe lalata i Vaitele le nofoaga lea na maua ai e leoleo, taumamao mai ma tama lea na maua faatasi latou. Peitai, o vaiaso talu ona tatala ai foi e le Faamasinoga le isi alii talavou ia Gafa Siona o Malie, o se taunuuga o le talosaga a lana loia. Ae i le tuliloaina o le isi alii talavou o le vaega lava lea Rodney Crichton, lea na poloaia le toe faafoi atu i le vaaiga a leoleo, e toe tulai i le aso 21 o le masina nei, e aofia ai Ilaita Tafili ma Duncan Ah Hee, o talosaga foi le la loia e tatala i tua, ae ave le avanoa iā Niki Akui e saili ai sana loia. Teena e leoleo le talosaga a Mefiposeta e tatala ia i tua talu o lo o i ai nisi o ona aafiaga. O le osofaiga a leoleo i le fale i Vaitele ia Novema o le tausaga talu ai, na maua i ai alii o taua i luga e aofia ai fualaau faasaina o le aisa, mea faigaluega e ula ma faapisinisi ai le aisa, o tupe pepa e silia i le $20,000, o auupega matautia e pei o laau malosi ma pulufana umia faasolitulafono. O le lima ai lenei o aso talu ona faanofoesea le pasese 272 mai Niu Sila, ae leai lava se isi ua maona ane ai le aafia i se siama o le Koviti-19. E tolu vaiaso o le a faanofoesea ai foi latou vagana ai le aufaigaluega e 134 mai le falemai, o le Ofisa o Femalagaaiga, Ofisa o Tiute ma le Quarantine, o le Pulega o le Malae Vaalele, o le aufaigaluega a le Samoa Airways ma ave taavale e na o le 72 itula pe 3 aso e faanofo ese ai pe a sologa lelei pea. Ua tatala i tua le toalima o le pasese sa faanofoesea i Faleolo, ma le toalua sa i le falemai i Motootua. Ua sosoo lava o latou suesuega e taitolu o negative, ae o lo o mataituina pea le isi vaega o lo o manuia uma e leai ni auga o le Koviti o aliali mai ai.